Короче, капец, дуҫтар, бына ҡарағыҙ, бында күл настоящий. Ошо тропинка буйлап ҡына барырға була стройкаға. Бында уже эш ҡайнай. Ана уже һалғандар. Нимә һалдығыҙ, Альберт? Лага. А? Лага. Лага? Бына минең Альфир ҡайнышым йөрөй, ул хәтәр ныҡ эшкә шәп. Уже дөбөр шатыр, Альберт йоҡлап ятҡанса лагалар һалып ҡуйған. Короче, дуҫтар, бына ҡарағыҙ. Пока что беҙҙең терраса юҡ, но скоро буласаҡ. Бына ошо кухня беҙҙең, ошонан була выход в террасу. Алла бирһә инде. Был беҙҙең колодец. Анау торған, evet, ни, нимәкәй әле ул? Газовый баллон. Беҙгә әле һаман да газ үтмәгән. Ой, ой, ни башы. Бында газ үткәрһәләр, я Хоҙай була инде бысраҡ. Весь ҡуптарып ташлайҙар инде ерҙе. Короче, дуҫтар, погоданы аңдап булмай. То ҡояш сыҡһа, эҫе булып китә. Ҡояш инеп китә, һыуыҡ булып китә. Вообще непонятный какой-то погода. Ребята, работа кипит. Крыша почти что бар. Evet, Альберт. Каркас, каркас бар, каркас. Иҙәне тоже. А? Ну, почти бар инде, бына иҙәне бар. Түбәһе бар. Все, итте. Evet, Альберт. Их, шәберәк тоже теге ни, террасала сәй эсеп ултыраһы килә. Evet, Альберт. А? Мэй эсеп. Мэй эсеп төшө оятһыҙ. Нимә һөйҙәйһең ураҙа ваҡытында? Кит астағфирулла, береһе ишетеп ҡалмаған, алйот. Мин нимә тип әйттем? Мэй эсеп тинең. Нимә була һуң ул мэй? Давай еще ешь. Насар төшөрҙөм. Йәмһеҙ төштө, давай, яңынан ешь, Альберт. Альберт. Ана, күпме таҡтап тороп та йөр. Минең весты точно не выдержит, мне кажется, Альберт. Емерлеп килеп төшәкбеҙ. Бейеп йөрөгәндә. А? Альберт. Өҫтөнә шул таҡта була, ҡара. Һин точно емерлеп килеп төшәң бында. Мин генә түгел. Икәү ҙә беҙ бейеп башлаһаҡ провалимся. Ҡалай һин мультиктағы айыу һымаҡ баҫҡанһың, эре генә. Нимә китә әле? Вообще псих. Ну, арыныңмы? Короче, бында рабочийҙар инделәр, ашатыр кәрәк. Бысаҡ неточный. Альберт. Не тащить уже. Тащить итеүҙең ти, ҡара әле. Кешенең ирҙәре тащить итә, бында мин тащить итәм. Ох, Альберт тапҡан хәтәр свежий икмәк, дуҫтар. Ой, ныҡ тәмле, бер пекарняла бешерәләр, вообще ужас ныҡ тәмле, дуҫтар. Просто тел йоторлоҡ. Бына нисек инде Бу ошо икмәк эҙләп бешерәләр, бу кило кило. Нисек инде бына ошо икмәкте ашамайһың, бит, Альберт? Прям ҡыҙыл сығарҙылар. Альберт, ашайһыңмы? Икмәк. Пыпыңды онот инде. Бында икмәк булғанда кеше пыпы тип ауыҙ асырға гонаһ даже. Мин участвовать там батлда, и беренсе задание буйынса мин барырға тейешмен подписчикка ҡунаҡҡа, и подписчиктың һыйырын һауырға тейешмен, и һауылған һөттән айырырға тейешмен, эшләргә тейешмен ҡаймаҡ, и шул ҡаймаҡты апарып һатырға тейешмен городҡа. Короче, дуҫтар, бына мин китәмен хәҙер Нуриманға. Бер подписчигым яҙҙы, и минең артымдан ҡарағыҙ, бер шикарный машина килеп туҡтаны. Һаумыһығыҙ, кемдәр былар? Варис собственной персоной. Оказывается, дуҫтар, Варистың бар йөрөгән ҡыҙы, кәләше, прикиньте. Мин даже шул турала белмәгәнмен. Бына ул ултыра собственной персоной. Даже белмәйем исеме кем. Исемегеҙ кем? Кем? Аида. Аида икән. Ҡайҙан таптың быны? Миләүшә апайҙың танышайыҡ рубрикаһында таптым. Вот ишеттегеҙме? Ошондай матур ҡыҙҙар минең рубрика танышайыҡта бар. Бына, Варис ҡатнашты минең рубрикала. И сразу же нәмәндәй матур красотка табып алған. Все, был уже занят. Был уже занят. Варис әйтә. Мин тоже. Забил ты уже. Короче, дуҫтар, Варис алған үҙенә машина. Ауди. Ана, Ауди, номерын ҡарап ҡалығыҙ, гаишниктар. И представляете ме, миңә йыуҙырмаған. Что такое Варис? Ҡасан йыуабыҙ? Бысраҡ бит, юрға алып килдем. Беҙ бына таптыҡ Нуриманский районда бер подписчик, ул согласился инде мине ҡунаҡҡа саҡырырға. Мин даже әле үҙем дә белмәйем кемдәр улар. Ну, яҙып саҡырҙылар, килегеҙ тинеләр, һыйырыбыҙҙы һауып бирегеҙ тинеләр. Мин, конечно же, дуҫтар, уже 100 йылдан ашыу һыйыр һауғаным юҡ. Мин даже не представляю, нисек мин ул һыйырҙы һауасаҡмын. Альберт әйтте, что мине һыйыр тибеп осора тине. Варисҡа ҙур рәхмәт, ул не предоставил үҙенең лимузинын, бер яңы, бына ул алған, күрәһегеҙме, Ауди, ул крутышка. Ауди. Не только Ауди алған үҙенә, и еще бер матур ғына ҡыҙ алған үҙенә. Баяғы таныштырҙым, Аида. Ул, оказывается, кемдер белмәй, Аида быяҡҡа борола әле. Һин бит бывшая, нимәкәй әле, мисс красоты түгелме һуң? Да, именно так. Вот, ишеттегеҙме? Не бывшая, а до сих пор продолжаю это делать. Ай, шулаймы ни? Нуриман Хэллоуа 2020, ага. Краса Башкортостана, в Турции тоже выиграла. Тик һине төрөктәр урлап алып ҡалманылар һуң? Ә? Варис просто ждал. Варис зараза успел төрөктәрҙән алда, evet Варис. Төрөктәрҙең просто Ауди юҡ. Ишеттегеҙме, дуҫтар? Оказывается, төрөктәрҙең дә Ауди юҡ. Короче, дуҫтар, беҙ бына ни, Новокүлгә килеп еттек. Нуриман районы Новокүлдә. Бына минең подписчиктарым Эльвира һәм Әхәт ошонда йәшәйҙәр, оказывается, бына Аҡҡош вороталары белеп ҡуйығыҙ. Надеюсь, аларҙың һыйырҙары добрыйҙыр. И мине тибеп осормаҫ, Альберт әйтмештәй. Һаумыһығыҙ? Короче, өйҙә берәү ҙә юҡ, дуҫтар. Ну, ҡарағыҙ, уже сепаратты әҙерләп ҡуйғандар. Представляете ме? Ҡараңғы, берәү ҙә юҡ. Һаумыһығыҙ? Здрасте, здрасте. Һеҙ Әхәт ағаймы? Әйе. Эльвира апа ҡайҙа? Ул тышта. Һеҙ уже бәрәңге сәсергә әҙерләндегеҙме? Беҙ сығарып ҡуйҙыҡ. Бына уже, дуҫтар, ҡарағыҙ. Беҙ бәрәңгеләрҙе сығарып ҡуйғандар. Уже посевҡа әҙерләнәләр. Бына һеҙгә күстәнәс. Минән һеҙгә рәхмәт. Мине ни һыйыр һауҙырырға рөхсәт иткән өсөн. Хәҙер барған һыйыр һауырға. Мин һеҙгә һыйыр һауырға килдем. Һыйырығыҙ һауҙырырға, конечно же. Уны күрәгеҙме, нисек ҡысҡыра? Ул уже яҡын килмә тигән һымаҡ итеп Ул ҡысҡыра. икенсе һыйыр ҡысҡыра. Юҡ, мин ҡурҡам. Вообще, мин вообще тамда һыйыр һауғаным юҡ. Ай, мин уже все башлайым, нимә? Әй, әйҙә, әйҙә, әйҙә. Короче, дуҫтар, бына Эльвира апа бирҙе үҙенең кофтаһын. Чтобы теге ни, нимәкәй, һыйыр Эльвира апа тип уйлаһын. Специально еҫен һиҙһен. Evet, Эльвира апа, шулаймы? Наверное, ты. Миңә уже ҡурҡыныс вообще. Нуриман яҡтарында кәртәне әйтәләр абзар тип. Бына мин абзар эсендә ҡарағыҙ, ана уже маз килеп бесәй, тоже һыйыр һауған да ана һөт эсеп тора. Күрәһегеҙме? Вот. Эй, ошо һыйырҙы һауам инде бит. Әйе. Мин уже ҡурҡам вообще. Короче, Короче, чтоб һыйыр мине тибеп осормаһын өсөн, дуҫтар, Эльвира апа ана аяҡтарын бәйләп ҡуйҙы. Күрҙегеҙме? Ну, все равно ҡурҡыныс. Блин. Так что көсәнеп тибә алмай уже. Минең ҡулдар уже теге телефонды листать итеп кенә өйрәнгән дә. Слабыйланған уже, даже мин тренироваться иткәнем юҡ, тренироваться итеп кәрәк. Короче, дуҫтар, мин хәҙер һеҙгә эшләйем рум-тур по абзару. Бына бер бүлмә, был ҡара һыйырҙың бүлмәһе. Шунан һуң бына икенсе спальня, был ҡара быҙауҙың бүлмәһе. Шунан һуң эргәһендә еще бер спальня, белмәйем кемдең бүлмәһе, һыйырҙың бүлмәһе, который ана тышта ҡысҡыра. Бына ҡарағыҙ, еще ошонда күрһәтәм һеҙгә. Ана ултыра. Әйҙә, шәберәк, яп, килә. Блин, бисмилла. О, күрҙеңме? Күрҙеңме, нимә эшләй ул? Күрҙеңме? Короче, вообще опасный һыйыр Эльвира апаның. Мин бит даже белмәйем, конечно, нисек мин һауам. Хәҙер. Ай, туҡтағыҙ, хәҙер еще, бына хәҙер Эльвира апа, бында еще бер бүлмә, оказывается, бар. Короче, бына Эльвира апаның, оказывается, хәтәр, ни, хозяйство ныҡ бай икән. Бына бройлерҙар. Шунан һуң бына ҡарағыҙ, был һарыҡтарҙың бүлмәһе. Бына ҡарағыҙ бында. Матур-матур һарыҡтар, ана бәләкәй һарыҡ бар. Бында, короче, ни, опочивальня тауыҡов. Бына күрәһегеҙме, әллә күпме бында тауыҡтар. Я Хоҙай бында. Шунан һуң был бына спальня нейҙеке, быҙауҙарҙыҡы. Бына ҡарағыҙ, матур ғына ике быҙау йөрөп ята. Эйе, сәләм ти ана һарыҡтар, сәләм һарыҡтар. Шунан һуң был еще бер спальня, был бына ҡара бышуҡтыҡы. Эльвира апаның в основном ни, һыйырҙары, малдары ҡара. Короче, интәүҙә бына һыу менән йыуыр кәрәк. Бисмилла рахмани рахим. Только тик кенә тор инде, пожалуйста, Белка. Минең ҡулдарым ныҡ нежный, если что. Бына Хәҙер бынан юабыҙ. Нейҙәрен? Нимәләрен була, Эльвира апа? Имсәктәрен тип әйтергә ярамай инде. Еленен. Еленен икән, йыуырға кәрәк һыйырҙың вообще-то, кемдәр белмәй. Шунан һуң һөртөп алабыҙ. Таҫтамал менән. Хәҙер һауа башлайбыҙ. Так. Туҡта, ҡаяғына. Ой, бисмилла, бисмилла. Ой, ой, ҡурҡам. Бисмилла. Вот, дуҫтар, оказывается, мин һауа беләм икән. Навыки не потеряла еще. О, вообще мин шәп һауам икән. Белка, Аллаға шөкөр, өйрәнде минең ҡулдарға. Күрҙегеҙме? Если что, ыпасын был мин һауам, Эльвира апа түгел. Мына күрәһегеҙме? Алдай тип уйлап ҡуймағыҙ. Ҡурҡыныс түгел ул, Эльвира апа. Ҡурҡыу бөттө уже. Ай, Аллаҡайым. Ерҙе бәйләтеп ҡуйғасын. Ай. О, ҡарағыҙ, дуҫтар, мына ошондай вазелин менән һауырға. Ә шунан һөттән тәм сыҡмаймы? Әйме? Ай, ярай, мин дә һаумайым. Ата ошонда килеп һауайым да. Ярай. Шуны вазелин тәме сыҡһа, һөттә ҡаймаҡ һуң, ни, вазелин тәме сыға бит инде. Туҡтағыҙ. Хәҙер нитеп алам да. Короче, дуҫтар, мин һыйырҙы последний раз 25 йыл тому назад һауҙым. Прикиньте, 25 йыл. Ну, ҡулдарым онотмаған. Ошонан, не, 0,5 ҡаймаҡ сығам, Эльвира апа. Әйме? Ошонан сыҡмаймы? Әйме, ярай, хәҙер һауып ултырам. Ҡайҙа ул? Короче, дуҫтар, мына Белка үҙен һауҙырырға бирҙе. Күрҙегеҙме, мин күпме һөт һауҙым? Мына, вообще-то, мин ныҡ уңғанмын. Кемдәр уйлай, что мин ялҡау, ул ысын түгел. Всё, хәҙер беҙ эшләйбеҙ был һөттән ҡаймаҡ. Представляете, дуҫтар, оказывается, 0,5 банка ҡаймаҡ эшләр өсөн бер биҙрә һөт кәрәк. Это же вообще кошмар, эйе, ныҡ күп. Вот, всё, киттек. Шулай хәлдәр. Вот что ямғыр. Вот, уйлап ҡараһаң, ысынлап та бит, бер биҙрә һөттән 0,5 банка ғына ҡаймаҡ сыҡҡан әле. Да. Һөҙөп ҡуялым, димә. О, Миләүшә апай икенсеһен уже һауған. Дуҫтар, мин алдашмайым. Мин һауҙым только ошо биҙрә һөттө. Быныһын Эльвира апа уже мин килеүгә һауып та ҡуйған. Хәҙер, короче, Эльвира апа Тегесен сал. Тегеһен? Күрһәтеп тегесен. Короче, хәҙер һөттө һөҙәбеҙ һәм ҡуябыҙ йылытырға. Или ҡайнатып сығар кәрәкме? Юҡ, йылытабыҙ ғына. Йылытабыҙ ғына. Бисмиллахиррахманиррахим. Инде лә ҡаймаҡ эшләр алдынан, оказывается, һөттө йылытыр кәрәк. Мин уның турала белмәнем, потому что мин ғүмерҙә лә ҡаймаҡ эшләгәнем юҡ ине. Сепарат, дуҫтар. Быны мин тоже хәҙер үҙем йыйып һеҙгә күрһәтәм. Күрһәтәм мастер-класс, вообще нисек дөрөҫ йыйырға сепарат. Может, кемдер белмәйҙер. Evet. Конечно, мин, например, белмәйем. Бына ошолай. Был, короче, пирамидка. Детская пирамидка оҡшаған. 25 йыл уже сепарат күргән юҡ вообще-то. И бына ҡарағыҙ, ошондай ғына банка, вообще тулған әле ул. Сыға ҡаймаҡ. Evet, Эльвира апа. Вообще, раз, два, три. Ошоно весь тултырабыҙ инде. Хәҙер ошо һөттән килеп сыға тәмле генә ауыл ҡаймағы. Кемгә кәрәк, һатам Эльвира апаның ҡаймағын. Эльвира апа, һеҙ нимә, ҡаймаҡ һатҡан булһаң? Ошо 0,5 250 инде. Представляете, дуҫтар, оказывается, 0,5 банка ҡаймаҡ тора 250 рублей. Evet, Эльвира апа. Ничего себе. Ну, конечно, шул ҡатын бөттө, бәләкәй генә ҡаймаҡ һатҡан. Ой, мына ҡарағыҙ, капельки ҡаймаҡ. Эй, улар сыптырҙап кенә аға бөтә. Мына саптырҙар ағып төшә икән, ҡаймаҡ тиһәм юҡ икән, оказывается, дуҫтар. Мына Эльвира апай эшләгән собственной персоной творог. Хәҙер ашап ҡарайбыҙ. Тәмле. Хәҙер ныҡ тәмле творог, дуҫтар. Даже ҡаймаҡ һалмаһаң да, шәкәр һалмаһаң да, ныҡ тәмле. Миләүшә апай менән одобрено. Ныҡ тәмле. Кәрәк булһа, ҡаймаҡ булыр, әйтеп бит, ҡайҙа Эльвира апа? Ана, Эльвира апаға обращайтесь. Ауылдың осонда ғына йәшәй, юл буйында. Короче, дуҫтар, пока сепарат үҙенең эшен эшләй, ҡаймаҡ эшләй, беҙ бушыбыҙ, хәҙер мин һеҙгә эшләйем. Эльвира апа менән, Эльвира апаның һәм Әхәт ағайҙың өйөндә рум-тур, алар рөхсәт иттеләр. Бына, короче, Рөхсәт итмәнеләр. Иттеләр. Короче, был входная дверь. Ошонан килеп инәбеҙ ҙә, был бына ошондай коридорчик, коридорчиктан ултыра шкаф, бына кейемдәр эленгән. Бында бына ни, ванная комната. Туҡта, бында свет ҡайҙан яна икән? Ә бына свет яна. Ҡарағыҙ, дуҫтар, ауылда кеше насар йәшәй тигән балалар. Күрәһегеҙме? Аларҙың ике стиральный машинаһы бар. Ана душевая кабина, вис бар, күрҙегеҙме? Шунан һуң бында инеп китәбеҙ ҙә, бына бында ни, хужаларҙың спальняһы. Бына ҙур спальня. Әхәт ағайҙың эш урыны. Бына аның ноутбук, бына аның ни, икеевский светильник. И бына аның ни, нимә икән, теге, Алиса. Алиса. Ай. Әхәт ағай, оказывается, дуҫтар, ни, урманда эшләй. Ә урманда эшләгән кеше кем була һуң? Лесник. Эйе. Мастер, старший мастер десе булып эшләй. Заслуженный алдым бит әле. Пенсияға сыҡманығыҙмы? Һаман да эшләй тигән түгел. Шунан, нимә, лесниктар күпме зарплата ала? Если не секрет, ҡайҙа бына? 15 000 ете. 15 000 ете. Инеп китәбеҙ бында кухняға. Бына ҡарағыҙ, бындай уф, папай кухня. Юҡ, күрә бында ныҡ ҙур кухня. Ана әйтеп бит уже ана, ни, семена, картофтың, бәрәңгенең семеналарын сығарып ҡуйғандар. Уже әҙерләйҙәр, ни, картоф сәсергә. Бына уже весь әҙер. Бына ошондай уф, папай кухня, ныҡ ҙур. Весь обшитый вагонкой. Шунан һуң бында бар еще бер бүлмә. Был, ни, малайҙарҙың бүлмәһе. Бына күрәһегеҙме, әллә күпме бында миҙалдар. Бында бына, ни, дәрес эшләй торған урын. Тоже ныҡ ҙур ғына бүлмә. Был зал, дуҫтар. Бына зал, ошондай ҙур, бына зал. Бында бына, ни, Варистың кәләше ултыра. Хужаның ҡыҙы ғына ултырып алған уже. Хужа булып ултыра уже бында рәхәтләнеп. Шунан һуң, дуҫтар, и представляете, залдан еще бер спальня икән. Ана, еще бер спальня. Был тоже, наверное, балаларҙың бүлмәһе. Дуҫтар, ҡарағыҙ, күпме бында миҙалдар. Оста! Был кемдең миҙалдары ул? Короче, дуҫтар, был, оказывается, Әхәт ағайҙың ҡыҙының миҙалдары. Представляете ме, дуҫтар, оказывается, Әхәт ағайҙың бар каратистка ҡыҙы. Бына шул ошо миҙалдар виз аныҡы. Ничего себе! Ул әле бөтөн малайҙарҙы туҡмап тотҡан, үҙенең ҡустыларын, ағаларын. Сәрия, наверное, малайҙарҙы туҡмап тотҡандыр инде. Белмәйем инде. Белмәйем. Белмәйем. Онотҡанбыҙ, сепарат тураһында. Оказывается, уже ни, Эльвира апа бөтөргән бында. Ошай ғына сыҡтымы? Юҡ, бөтмәне икән. Беҙ әле һыуыҡ һыу менән бутайыҡ. И ул ни, күп була. Һатырға әйбәт була инде. Һатырға. Бизнес. Юҡ, өсөн дә ошолай ҙа. Эльвира апа, городҡа апарып өсөн шулай һаталар. Ҡаймаҡ ҡуйы булһа, оказывается, город кешеләре әйтәләр икән, что ни? Менә ҡуйы булһа, А, бына ҡуйы ҡарағыҙ әҙер. не свежий тип уйлайҙар ҙа Эйе. ҡатҡан ҡаймаҡты. Почему не свежий ҡаймаҡ һатаһығыҙ тип әйтәләр, оялмайҙар. Ә бына ошо ҡаймаҡты, ни, ҡуйыны һыуыҡ һыу ҡушып бутап һатһаң, улар ой, ҡалай тәмле свежий ҡаймаҡ тип алалар, дуҫтар. Иҫеп ҡуйығыҙ шуны, кемдәр ҡаймаҡ һата. Короче, дуҫтар, бына ҡарағыҙ, күпме ҡаймаҡ сыҡты. Почти что бер биҙрә һөттән ошондай ғына ҡаймаҡ сыҡты. Быны придется городҡа барып һатҡанда, дуҫтар, һыуыҡ һыу менән бутап, ни, шыйғайтып һатырға. Улай тәмлерәк була. Короче, бына хәҙер беҙ быны һүндерәбеҙ. Сепарат айыртып бөттө. Шунан һуң был сығарабыҙ ҙа, и ошонда һөтөн, ҡалған һөтөн ошонда ҡоябыҙ. Әрәм итмәйбеҙ бер нәмә лә. Быны, короче, бына специальный асҡысы бар. Ошолай итеп асаһың. Асып булһа вообще. Ҡай яҡҡа борола икән был? Был яҡҡа түгелме? Был яҡҡа микән? Асҡысты һындырып ҡуйған менән. Эльвира апа. Эйе, был яҡҡа, был ошо яҡҡа. Ошо яҡҡа боролам. А, легким движением руки. Эльвира апа. Легким движением руки. Боролдо. Все, бына Эльвира апа асып та ҡуйҙы. Так. Быны йыуырға инде беҙ. Йыуабыҙ. Или ҡаймағын һыпырыр кәрәкме? Юҡ, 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 йыуабыҙ. Все, короче, был ниҙе? Матрешканы йыуыр кәрәк. Короче, дуҫтар, был капец ауыр. Быны ни ҡуябыҙ газға. Эльвира апа творог эшләй. Короче, Эльвира апа воспользовалась ситуацией и бөтөн эшен даже творог ла менән эшләтергә булды. Нисек туҡана икән был? Ә бына ошолай туҡана икән. Всё. Булды. Большая кунда торһон, Эльвира апа? Мысы ҡатыҡҡа ҡайнатабыҙ, ә творогка сүндереп кенә бер-ике көн тора. Ой-ой. А, бына ҡатыҡ эшләйгән, Әйе. түгел? Бына нитсәң ҡайнатып сығарғас, ойотҡа салып ҡатыҡ була. Ә шу килеш кенә ултырып бер-ике көннән соң ойоғас творог була инде. Үҙем эшләгән ҡаймаҡ. Вообще ныҡ тәмле, дуҫтар. Оказывается, үҙем эшләгән ҡаймаҡ еще лә тәмлерәк була икән. Ныҡ тәмле. Белканың һөтө тәмле икән. Эске тип атмаһын быны ашап. Запросто әүә. Ҡаймаҡ йәбешеп тора ауыҙыңда. Бына ҡаймаҡты алдыҡ. Хәҙер ҡайтырға сығабыҙ. Әхәт ағай, ҙур рәхмәт һеҙгә за гостеприимство. Һыйырығыҙ өсөн, ҡаймаҡ өсөн. Ай. Хәҙер бына Эльвира апа крышка бирә. Крышка бирҙе. Рәхмәт. О, меня еще, короче, доктор, Эльвира апа күстәнәскә бирә творог собственного производства. Свежий. Был түгелмәҫ микән? Блин, я это тотайым инде, а то был ныҡ драгоценный продукт. Ярай, рәхмәт ҙур итеп, Эльвира апа. Рәхмәт. Һау булығыҙ. Бай булығыҙ. Киләбеҙ һыйыр һауырға. Һеҙ ошо әйтеп, саҡырып тороғоҙ, мин дөбөр шатыр килеп итәм. Һыйырығыҙҙы һауам. Короче, дуҫтар, беҙ еще йәйгеһен бында киләбеҙ, обязательно Әхәт ағайға ҡорт ҡарашырға, бал ҡорто. Һәм апҡайтып китәбеҙ, бал. Өс литрлыҡ менән бер-ике штук. Сразу бер фляг алырға. Или сразу бер фляг алып ҡайтабыҙ. Короче, дуҫтар, беҙ бында Варистың кәләшенең Аиданың әсәләренә ҡунаҡҡа килдек. Эйбәт, Аида, һин дә эшәйһеңме? Күстәнәс алдыҡ, рулетики. Короче, беҙ ҡунаҡ булып тик йөрөйбөҙ бында. Һаумыһығыҙ? Был һеҙгә күстәнәс, Дамир апа. Һеҙ мине иҫтәйһегеҙме? Конечно. Нисек минең сәсемде ҡырҡып ташлағанды иҫтәйһегеҙ? Дамир апа, оказывается, мине таныған. Был Аиданың әсәһе. Ул, короче, дуҫтар, минең сәсем ошолай оҙон ине. Шунан һуң Дамир апа вис минең сәсемде мөнтәп ташланы ла ошолай ҡары ғына ҡалдырҙы. Һиңә оҙон сәс килешмәй тине. Был йәшерәк күрһәтә тип ҡары эшләне. Әйе, һаман да бына ҡары йөрөтәм. Оказывается, ысынлап та миңә килешә икән ҡырҡаҡ сәс. Короче, дуҫтар, бында Дамир апа беҙгә тәмле итеп сәйҙәр әҙерләй. Дамир апаның һөтө бар икән. Аты беҙҙе Дамир апа һөтөн сәй эсеп ҡайтарҙылар. Вис ҡаймаҡҡа һөттө Ниткән беҙҙә, Ҡаймаҡ короче. яһаның. Әйе, ҡаймаҡ яһаны. Дамир апаның уже өҫтәл әҙерләгән тәмле ҡоймаҡтар ҡуйған. Ох, ниндәй тәмле. Был бына Аида уже опять йәйелеп ултырған. Ҡайҙа ҡарамай, Аида, һеҙҙең ҡыҙығыҙ ҡунаҡ булып ултырып ала сразу өҫтәл эргәһенә. Evet, Аида. Әйе, хитрушка. Домохозяин эшләгән ҡоймаҡларны бешергән. О, домохозяин үҙе бешергән икән, оказывается, ҡоймаҡтарҙы. Варис, үт. Мин үтәм, хатта. Кейәү кеше, кейәү баланы ашатығыҙ. Рәхәтләнеп бына Дамир апала сәй эстек, ҡутараһына һөтләп тороп, ҡоймаҡлап тороп. И хәҙер ҡайтырға сығабыҙ. Дуҫтар, короче, бында Аида әсәһен ограбить иткән, бөтөн күкәйҙәрен алған. Ана түрә, шунан һуң еще бәрәңге алған. Ҡайҙа бәрәңге, Аида? Бәрәңге уже сығып киткән, багажникта ята. Короче, дуҫтар, еще бына Дамир апа өйөндә еще сәс ҡырҡа, парикмахер ул. Еще ул, оказывается, представляете, базилевкала эшләй, представляете ме? Дамир апа кем булып эшләгән? Психиатр. Обращайтесь, кемгә кәрәк, обращаться итегеҙ Дамир апаға. Ул профессиональный психиатр, базилевкала эшләй. Миңә подписчиктар яҙалар бит. Быны ҡасан базилевкаға оҙаталар инде тип. Бында килдек. Әйе, киләм Дамир апаға. Ярай, рәхмәт. Һау булығыҙ. Рәхмәт. Удачи. Һау булығыҙ.